tylu już lat żyję jak człowiek wygnany z głębi mojej osobowości, równocześnie skazany na to, aby ją zgłębić. W ciągu tych lat docierałem do niej w nieustającym trudzie. Często jednak myślałem, że ją kupię, że oto zaciera się pośród procesów historii, gdzie decyduje ilość, czyli masa. To wszystko wiąże się w imieniu Adam, które kuszę. Trudne. Utożsamiam się z każdym człowiekiem. W każdym człowieku szukam siebie od wewnątrz. Wychodząc na mój butel, jestem przechodnią. Wchodzę do swojego mieszkania, zamykam cicho drzwi. Niosę w sobie nieuświadomioną treść, człowieczeństwo. Łączę w sobie bolesne doświadczenia pokoleń. Tylu pokoleń. To boli. Czy można się ukryć w człowieczeństwie? Czy wręcz przeciwnie? Może trzeba je wydobyć z ukrycia, jak przedmiot, który się podziwia? Lub który się gardzi. O człowieczeństwo. Może być wypełnione podwórną, też wymieszczone podolną granicę. Jaka jest odległość tych granic? Ja i metamorfozy tych wszystkich ludzi. Zdecydowałem o pewnym człowieku, by go wyłączyć przed nami. Ja, sam we wszystkim. Walczymy. Czy wy jesteście żołnierzami? Trudno mi o tym myśleć. Łatwiej uczuć się samotnym, niż myśleć o śmierci. O śmierci? Tak. Nadchodzić znaczy to samo, co zbliżać się do śmierci. Chcę być sam. Samotności nikt mi nie zmoże. Adamie, stajesz pomiędzy nami? Odcinasz się od nas, od ludzi? Kto cię czyni samotnym? Czynisz to z własnej woli. Osamotnisz. Ojcze, nie mogę uciekać od ojcostwa. Nie mogę mu sprostać. Jestem bezradny. Postawiłeś mi w głębi ojcostwa, któremu nie umiem sprostać. Żądasz, bym przepuszczał promieniowanie twojego ojcostwa jak przez pryzmat, przełamując je w sobie sam. A ja jestem przecież tylko wspólnym mianownikiem tych wszystkich ludzi. Zostawcie. Jestem tylko skojarzeniem. Zobacz, gdyby ten obraz zamknął się projektorem,
Oto 12-letnia dziewczynka. Mój pies miał pysk rozczulający. Słowo na imię Arpad. Niewinne stworzenie. Zbliżał się do mnie, machał ogonem jak wiechu i wyciągał łapy uczciwie. Teraz koza! W projektorze zobaczymy mnie wyrobi i mamy patrzący z modu kosa. Walczysz mała? Kozy się boisz? Drobne dłonie stukają kołyczkami, jakby rogi były ukrytymi klawiszami w kozie instrumentu. Muszę też przystukać. Kury! Duże kury! Małe kosa! Snuję się z nimi po podwórzu. Zrywam kwiaty na łące. One wykupują ziarna. Wracam za oszklone drzwi, a one wracają na drzewne. Kłonane liczyłem w kuchni. Jan czuje za werandą. Za pokojem dziedzinia. Śpię z mamą. Tata daleko. Nie ma taty wracamy na górę. I już nigdy do niego nie trafię. Czyż nikt spodziewał do słońca, który grzeje gdzie z ukrycia? O tutaj, na czwartym obrazie. Wziąłbym sobie tutaj z parasolką, by się schować, gdy jest za gorąco. Czuję nie wszędzie dookoła i w sobie też. Jasne zdjęcie bardzo dużo paluje. Spięte w jedną księgę, historia. Takie same są tylko oczy, tożsamość duszy. Biedne dziecko, nigdy nie ujrzy ojca. Kiedy byłam małą dziewczynką, miałam psa. Tuliłam go do siebie, zabierałam do łóżka. Zganiałam kury z ogródka i zbierałam kwiatki na mocy. Pasła się tam koza, miała rogi twarde i barwne. Zbierałam kwiatki na łące. I zanosiłam je do pokoju. Na pewno zauważy moją obecność po bukiecie. Nie było taty. Potem wkładałam je do kuchenny. Wszystkiego dowie się po kwiatku. Usiądzie w słońcu. Przeczyta. Jest słońce. Moje myśli. Serce. Czy ty w to wierzysz? Boże, gdyby ciebie nie było na ziemi, patrzyłabym z politowaniem na album lat dziecięcych i tamta nie znałaby tej, a ta tamtej. Wszystko byłoby rozbite. Nie stanowiłoby jedności, a przecież stanowi. Historia mojego ojca we mnie rozpoczyna się jego nieobecnością. Ojciec rozumniej przez matkę. Pień podwójny. Cały czas drzewa. Ona długo tego nie dostrzegała. Nie odczuwała on był obecny. Ojcze, jakże bardzo Cię kocham, mój ojcze, dziwny ojcze. Ojcze zrodzony w mojej duszy, urodziłeś się we mnie, by mnie urodzić. Ojcze, ja walczę o Ciebie we mnie, bądź Ty we mnie tak, jak ja chcę być w Tobie. Boże, siadasz sobie tu w fotelu, cieszę się, zaraz się zejdą wszyscy. Będziemy popijać herbatę i pogryzać sucharami. Potem będziemy śpiewać. Jak to dobrze, że jesteś.
Twoje ręce to mój ląd. Wiem, nie utonę. Twoje ręce to mój brzeg. Kiedy dokoła sztorm, Twoje ręce to mój ląd. Wskazuję drogę do tych wyciągniętych dróg. Czuję, że już blisko jest. To wytęsknione, wtulam się w ramiona Twe. Kiedy dokoła pierwsza gwiazda nieba gest wskazuje drogę, może dziś się zdarzy cud. Widzę Cię, jesteś tam, światło. Wzrasta na całej długości wieku. Oto na nowo we wszystkie komórki wstępuje życie.
jakże ogarnąć to wszystko? Rozdzielę to na krok po kroku. Ogarnia nas źródło wszystko. Słowo mój, moja, przyjmują na własność, a jednocześnie oddają. Moje dziecko, trzeba je przyświetlić myślą. Przetwarzam to wnętrze delikatnie, tak długo stałam na jego progu. Moje dziecko, te słowa mają sens odwieczny. Wypływa z fali serca, wymaga wzięcia odpowiedzialności. Wiem, że kochając, nie za sobą idę, lecz za to. Jestem wyzwolony z zamknięcia. Rodzimy się przez wybór. Rodzimy się od wewnątrz. Nie rodzimy się na nas. Dziecko, dziecko, musisz chcieć, aby stała się ta twoja istota przeciwna. Subtelna, lękliwa, śmiała i beztroska. Odporna i zarazem wrażliwa. Bo staje się twoja i po części tobą. Bo rodząc siebie, rodzimy miłość. Nie lękaj się. To musi boleć. Kobieta wie niepomiernie więcej o rodzeniu niż mężczyzna. Wie przycierpienie. Jedno i drugie jest tajemnicą. Macierzyństwo to wyraz ojcostwa. Powracamy do ojca przez dziecko. Dziecko zaś przywraca nam oblubieńca w Bogu. Nie rozdzielajcie miłości. Ona jest pewna. Zaszczepione w śmierci oblubieńca. Przetrwa we mnie.
aniołów, a miłości bym nie miał, byłbym i zdałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Miłość cierpliwa jest, miłość łaskawa jest, miłość nie szuka oklasków, miłość nie zazdrości, miłość nie unosi się pychą, miłość nie jest bezwstydna, miłość nigdy nie gaśnie. Tak więc trwają te trzy. Wiara, nadzieja, miłość. Z nich zaś największa jest miłość. Jesus.